Walchini q'ullirichinï. kenen Gat, Yesu kakunerisine. John Ahnsahnghong Mosigo nalchini kanerisine. John Ahnsahnghong Mosigo nalchini kanerisine. Yesu가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche más para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente es muy necesario, ¿no?, el poder abrir el corazón, el escuchar con el oído atento aquella palabra que Dios nos quiere dar mediante los siervos. Sí, vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 3. Himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, de cielo y tierra, siempre me dirige en todo caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador del cielo y la tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Es la segunda estrofa del himno número 3, Adoro al Rey. Por eso solamente podemos acudir hacia Él en toda situación o dificultad que estemos pasando. Siempre recordemos, ¿no?, que Él pelea las batallas, Él lucha. Nosotros solamente podemos ir por detrás y avanzando, dando testimonio acerca de lo que Él hace. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5, Es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor perfecta en mi corazón, y mi corazón descansa en Él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, la gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna. Verdadera salvación me dio, la eterna salvación. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, la gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cerca está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eternal, verdadera salvación me dio con la eterna redención. Hemos sido comprados por la sangre de Jesucristo. Él nos ha dado la salvación solamente por su sangre preciosa, la cual pagó en el Calvario por nuestros pecados, dándonos así la salvación, la justicia. También nos dio su santidad, también nos ha dado la perfección. Por eso podemos declarar, ¿no?, que somos justos, santos y perfectos por la gracia la cual Dios permitió para con nosotros con su Hijo Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 12. Himno número 12, Gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu, un nuevo gozo me cubrió, gracias paz del Salvador, el reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Por eso, ¿no? Él vino a este mundo a pagar por nuestros pecados, recibiendo el pecado de todos nosotros con la imposición de manos, la cual hizo Juan el Bautista, ¿no? Y murió por nuestros pecados, dándonos así la salvación. También es muy bueno, ¿no?, el compartir el Evangelio con las personas que así lo requieren en su vida. Muchos no buscamos a Dios, pero solamente algunos en la situación más difícil es que le encontramos. Por eso, ¿no?, recordarnos en todo momento es muy importante. También así mandamos saludos a los que nos sintonizan mediante las redes sociales y también en Radio Jerusalén, que también nos van sintonizando día a día, porque es muy hermosa la palabra, ¿no?, la cual recibimos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 14. Himno 14, Vendrá por mí. Buenas noches, hermanos, hermanas. Miércoles 2 de octubre, servicio de oración. Un gran honor para mí poder dirigir este servicio de oración. Vamos a saludar a todos los hermanos conectados en nuestras redes sociales, en Facebook, YouTube y también por Jerusalén Radio. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta noche, que solamente por su voluntad estamos aquí, Señor. Usted nos permite esta noche el servicio de oración para que nosotros podamos escuchar, abrir nuestro corazón y la palabra pueda trabajar en cada uno de sus hijos, Señor. Realmente, Padre, a través de escuchar la palabra, nosotros recibimos esa ayuda que usted día a día coloca en nuestro corazón. Sabemos que este tiempo de mucha angustia, tiempo de pensamiento, nosotros solamente debemos creer en su palabra. Por eso estamos agradecidos, Señor, porque usted no nos abandona, Señor. Usted siempre está con nosotros. Usted siempre está guiando nuestro corazón. Usted siempre está trabajando en nuestra vida. Por eso, día a día, nosotros, a través de la hora piadosa y también conectados por la oración, nosotros dejamos en sus manos tantas cosas, Señor, pero usted conoce nuestro corazón. Esta noche también, Señor, usted permita que los hermanos vayan llegando y así todos juntos podamos abrir nuestro corazón. Usted estará utilizando al siervo Pastor Andrés para que nos pueda permitir la palabra, esa palabra, Señor, que va a trabajar durante todo este tiempo, Señor. También te pedimos por el campamento en Sucre, te pedimos también por todas esas necesidades, Señor, que usted va a ir concediéndonos, Señor. Te pedimos también por las actividades de las zonas. Seguimos con seminarios, preparando para el gran seminario, Señor. También te pedimos por todas las actividades de tu casa, Señor. Muchas gracias, Padre. Te pedimos también por aquellos que tienen un corazón angustiado, Señor, y aquellos que están en situación de enfermedad, usted pueda dar paz y tranquilidad. Te damos gracias así, Señor, en esta noche. Oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Tiempo de testimonios, hermanos. El testimonio es bien importante para la vida de creencia. A través del testimonio nosotros nos alimentamos. Por eso, hermanos, qué importante es que Dios, si ha estado trabajando este tiempo en sus corazones, salgan y nos den a conocer. Así el testimonio va a trabajar también en nuestras vidas. Invitamos a algún hermano o hermana que pueda subir a dar su testimonio. Buenas tardes, hermanos, hermanas. Ah, perdón, buenas noches, ¿no? Para mí todavía parece temprano, así. Quiero ver una palabra, el San Lucas capítulo 1, versículo San Lucas capítulo 1, versículo 6. Ambos eran justos delante de Dios y andaban irreprensibles en todos los mandamientos y ordenanzas del Señor. Solo ese versículo. Estuve pensando durante anterior semana y también en esta semana. Antes de compartir la palabra con los, como fui expositor del seminario, entonces estuve pensando sobre Elías y Eliseo, dos personas, ¿no? Pero ellos deseaban obtener el corazón de Dios. Eliseo sobre todo quería recibir el corazón, ¿no? El corazón, todo deseo tenía. Entonces, eso quería hacer. Podemos decir que era un hombre espiritual, así. Entonces, pensando en eso, este domingo también pasó algo, ¿no? Este domingo tenía que, justo me tocaba trabajar, pero también tenía que venir a la iglesia, ¿no? Pero también había visto esta palabra, Zacarías como Elisabet, los dos eran hombres irreprensibles, o sea, eran justos ante Dios. Entonces, no podían, ¿no? No, ay, perdón, no podía ellos, como eran hombres justos y para el Señor, todo hacían para el Señor, así vivían. Entonces vine el domingo, pero justo tenía que trabajar también, entonces yo dije: "Voy en la mañana un ratito, después me vengo nomás". Por eso parqueamos el auto y me vine, ¿no? Entonces rápido tenía que volver, pero no pasó eso, ¿no? Sino que tenía que escuchar la palabra hasta que terminó la palabra, pensé. Pero yo tenía que irme, pero no sé por qué razón Dios me hace quedar, ¿no? Entonces, de repente, escuchando la palabra, estaba escuchando sobre la vida de los magos y Herodes también. Pero, claro, no había pensado mucho, ¿no? También estaba pensando yo, muchas veces Dios me utiliza, pero muchas veces diablo también me utiliza. Dos personas como en mí, al mismo tiempo veía que en mí hay. Porque a veces vengo a la iglesia, entonces a veces también estoy en la calle, entonces también veo que Satanás se manifiesta en mí, como así pensaba. Por eso tenía que venir a la iglesia, ¿no? Escuchando la palabra, y escuchando la palabra me sentía que Dios está mostrando mi corazón más claramente, porque, o sea, como el pastor decía que los magos solo, claro, no han fallado nada, solamente ellos pensaron lo que es correcto, han pensado de que el rey iba a nacer en un palacio, o sea, era correcto, ¿no? Pero así pensaron y de eso ya normalmente han ido. Tampoco han hecho algo, cosa grande, ¿no? Pero por causa de haber seguido ese pensamiento ya murieron un montón de niños, dicen, ¿no? Entonces ahí pensaba, claro, en mí también, como cuando llega el pastor de Corea esta vez, ¿no? Cuando ha llegado, ha predicado sobre dos, como el que quiere seguir, o sea, por la carne va a morir, dice. Entonces pensaba, claro, es que yo, si sigo a mi pensamiento, sí o sí ya muere, sí o sí estoy muriendo ante Dios. También muero, todo pasa mal, ¿no? Entonces estaba pensando, ¿qué voy a hacer ahora? ¿Cómo voy a vivir? Domingo también tenía que trabajar, pero lunes ya fin de mes era. Entonces ya domingo trabaja ya normal, lunes ya con más flojito tenía que trabajar, pero de repente el señor, el jefe, dice que no, ustedes deben traer un presupuesto más alto, de repente ya nos ha subido, ¿no? Yo pensé, ¿por qué ayer por lo menos debería vender poquito? Como es domingo, poco, pero ayer todo lo que podía vender, vendí. Como si tienes que comer hoy día, tienes que comerlo. Como si tienes que hacer algo hoy día, hágalo con todo. Dice, mañana Dios sabe qué va a pasar, ¿no? Así yo he hecho, ¿no? Pero me he arrepentido, pues, el lunes. Yo dije, ¿para qué habrá ido tanto? Debería ser hoy día, pero ya, al final ya se ha hecho, ¿no? Entonces, finalmente pensé, Dios, si Dios no me ayuda, entonces nada puedo hacer. Entonces, Dios sí o sí me tenía que ayudar así, yo pensé, ¿no? Tú me tienes que ayudar, porque la verdad, en esta situación que ya no hay mucho, ha subido los precios, entonces no puedo vender mucho, pero si Dios me ayuda, entonces ya. De repente empecé a vender, a vender, ya me falta tanto, me falta tanto. Cada rato estaba mirando el celular, cuánto me falta para llegar al presupuesto, ¿no? Finalmente he llegado, y más temprano, más antes que todos he llegado, ¿no? Llegué temprano, entonces el camión que ha llegado a su puesto puede entrar, pero si no, no entra, dice. Entonces, solo los que estaban con sello podían entrar. Entonces, de repente, yo dije, claro, yo he llegado, pues. Entonces, llegando, salió mi ficha, ¿no? Ya podía entrar tranquilamente, ¿no? Entonces, me doy cuenta de que si nosotros vivimos como pastor ha predicado el domingo, conforme a la palabra de Dios, entonces Dios va a trabajar. Eso me sentía, ¿no? Porque si no puedo vivir como si solo con mi pensamiento, ya no se puede. Entonces estoy agradecido con Dios, ¿no? Porque puedo decir que como, claro, tengo que obtener, ¿no? Quiero obtener todo el corazón que Dios da por medio de la iglesia, aprender todo lo que se pueda, ¿no? Porque después de poco, yo pienso que un poco más voy a vivir, después ya tengo que morir nomás. No hay más esperanza, ¿no? Eso me sentía, ¿no? Por eso hoy también así estaba andando, ¿no? Entonces, más temprano también terminamos, ¿no? O sea, al mismo tiempo, yo creo que nadie me puede convocar, no pensaba, pero me han convocado de nuevo, ¿no? Para un campeonato, ¿no? Tienes que venir urgente, dicen. Entonces, yo dije, está bien, voy a ir. Aún soy joven todavía, dije, ¿no? Así pensaba, ¿no? Pero gracias a Dios estoy viviendo por medio de la gracia de Dios. Y pastor que nos comparte muy bien, no sé, mi corazón así está, ¿no? Agradecido con Dios. Y deseo, ¿no?, que Dios me dé mucha gracia continuamente. Nada más, hermano. Muchas gracias. Muchas gracias, hermano Alberto. Y un testimonio más, ¿alguien quiere subir? El coro se va alistando. 5 minutos, hermana. Buenas noches, pastor, hermanos. Yo quiero agradecer a Dios también porque una vez más puedo ver su obra, su misericordia en mi vida. No solamente en mí, ¿no?, sino a través de mí también mi familia recibe mucha gracia. En este tiempo había, ¿no?, el lanzamiento en Sucre. Entonces yo tenía en mi corazón quisiera ir, pero hasta ahí llegaba, ¿no? Según mi entender, según mi posibilidad, ay, quisiera ir, pero no creo que pueda porque ahorita no estoy para gastar, tampoco tengo que trabajar y no, estoy apoyando un poco a la iglesia y hasta ahí, ¿no? Pero todo Dios armaba, todo Dios hacía, porque de repente mi esposo me dice, no, ay, estamos cumpliendo ya 28 años de matrimonio. Dice, vamos, ¿no? Vamos a viajar, me dice. Y yo, ay, no sé, y yo me acordaba de que tengo que ir al colegio para dar la conferencia, y era la primera clase, ¿no? Después a la cárcel, después tenía que ir a sacar credencial, tenía que hacer el voluntariado también acá, llamando a los jóvenes, ¿no? Entonces, no, no voy a poder, yo estaba, ¿qué hago? Pero por otro lado no podía, ¿no? ¿Cómo negarle? Porque mucho tiempo mi esposo así, ¿no? De mucho tiempo él se acordaba y tenía ese corazón tan animado, entonces, viéndole también a él así, yo decía, Dios mío, ¿qué voy a hacer? No puedo dejar esto y aquello. Pero consultando con la sierva, ella me decía, tranquila, ¿no? Que vaya, que deje algún reemplazo y que vaya. Entonces, eso, guau, todo me descargó, ¿no? Todo ya Dios acomodó luego el tiempo y nos fuimos desde el jueves, ¿no? Nos fuimos a Potosí, luego justamente, y mi esposo me dijo, nos vamos a quedar hasta el lunes. Y yo, guau, qué lindo, qué gracia, ¿no? Porque el lunes era el lanzamiento. Pero ya estábamos en Sucre, el día sábado nos fuimos ya a Sucre y estábamos ahí, ¿no? Y el domingo, no sé, él me dice, ¿y dónde es la iglesia? Vamos a ir al culto. Yo no sabía cómo decirle, no vayamos al culto, porque él estaba, vamos a ir aquí, allá, así. Todo su plan turístico estaba haciendo. Yo no sabía cómo decirle, no, mi corazón está en el culto, yo no quiero ir a ninguna parte, ¿no? Pero no sabía cómo hablarle, pero él se levantaba y me decía, ¿y dónde es el culto? ¿Dónde es aquí la iglesia? Me dice. ¿No vas a ir al culto? Vamos, ya, pues vamos, así me dijo, ¿no? Entonces nos fuimos al culto y qué maravilla, ¿no? Dios, cómo trabajaba ese día tan exactamente la palabra para nuestros corazones. También mi esposo testificaba, ¿no? De cuánto tiempo él aquí no testificó más, pero allá estaba testificando, también agradeciendo. Yo también estaba de verdad maravillada, ¿no? Cómo Dios trabaja, hace perfecto todo y nos podía permitir compartir con los hermanos. Estaban algunos hermanos de Cochabamba, de Santa Cruz también, ¿no? Jóvenes que habían llegado para apoyar. Había un evento antes, el Korean Camp, el sábado, dice, ¿no? No pude estar ahí, pero el domingo ya participando, podíamos, ¿no?, escuchar la palabra y esta promesa Dios me daba en este tiempo, ¿no? A través de escuchar al siervo, está en Malaquías 1:5. Voy a compartir, ¿no? Y dice, y vuestros ojos lo verán y diréis, sea Jehová engrandecido más allá de los límites de Israel, dice, ¿no? Pero el siervo nos decía, ponga su nombre. Entonces acá decía, ¿no? Y vuestros ojos lo verán y diréis, sea Jehová engrandecido más allá de los límites de Lucía. Yo así decía, ¿no? ¿Cuál es mi límite? Dios sabe, ¿no? Yo de verdad mi fuerza es bien poca, bien poca. Yo rápido me canso, rápido, o sea, así chiquitito puedo avanzar, ¿no? Pero si no fuera por la gracia, la iglesia, los siervos, yo nunca habría aprendido a avanzar más allá de mi límite, ¿no? Y ahora Dios me da esta promesa para este tiempo tan, tan hermoso, tan precioso que Dios está preparando. Yo veía ya la iglesia de Sucre, cómo están, cuando nosotros llegábamos al lugar, le decíamos al taxista, ¿no?, que nos lleve a esa calle que es Oruro y es el ex CEGIP. Entonces decía: "Ahí es una iglesia". "Ah, ¿sí? No, no creo, imposible que ahí sea iglesia", dijo, ¿no? El señor. "No, pero ahí déjenos en la calle". "Sí, pero ahí no es". "Ah, ya está bien, no es", le hemos dicho, ¿no? Y nos llevó a otra más abajo. "Aquí sí es iglesia", y era una iglesia pentecostal, ¿no? Y ahí nos dejó. Pero era un poquito subiendo porque nadie puede creer, ¿no? Que Dios nos ha permitido en un lugar del estado. Y el gobernador decía, ¿no? Como él había preparado y había dado para la fundación, pero Dios está trabajando a través de ahí, ¿no? Con sus hijos, ¿no? Entonces, es grande el lugar. Dios va a llegar, seguramente va a permitir a muchas almas, ¿no? Y también los voluntarios se van a preparar allá muy bien, hay mucho espacio. De verdad, hermanos, yo veo cómo el siervo nada más y con dos familias, ¿no? Prácticamente una hermana y su matrimonio y una hermana anciana que llega, ¿no? Se está moviendo allá, ¿no? Es increíble, ¿no? Los siervos también a través de estar ahí, bueno, todos estamos ahí con el corazón, pero se necesita manos, ¿no? Se necesita también nosotros ser utilizados como instrumento. Yo veía ahí, solamente podía orar y decir: "Señor, tú sabes exactamente qué poner en cada corazón y en mi corazón también, ¿no? Cómo tú harás, cómo tú trabajarás", pero de aquí ya se está levantando, ¿no? El gran evangelio para Bolivia. Hay mucha, mucha expectativa, hay muchas cosas, ¿no? Que Dios está preparando. Yo me maravillaba al escuchar también esta palabra y el siervo nos decía, ¿no? Si nosotros ponemos en qué lugar está Dios en mi vida, en la vida de cada uno, si está en primero, segundo, tercero, ¿en qué lugar está, no? Y yo también me preguntaba, ¿en qué lugar está? Primero está mi familia, mis hijos, mi trabajo. ¿Qué está? Después está Dios. Así queremos, ¿no? Así yo quiero vivir también. Pero Dios este tiempo no me permite, ¿no? Y justamente ese tiempo, esas semanas, pues no me daba trabajo, nada. Yo feliz, ¿no? Ya tengo que ser feliz, tengo que aceptar, eso es obra de Dios. Aún parece malo, haya o no haya, yo no voy a vivir por la situación, ¿no? Así he decidido en mi corazón. Quiero ver la obra de Dios también, quiero cómo Dios se va a engrandecer en mi vida, también en mi matrimonio, ¿no? Porque Él quiere trabajar, no solamente va a trabajar en Bolivia en los jóvenes, sino principalmente en cada uno de nosotros, ¿no? Sus hijos. Eso quería testificar, hermanos. Muchas gracias. Agradecemos a Dios por los testimonios. El coro hoy nos va a interpretar dos alabanzas, la 114, No hay amigo como Cristo, y la 106, Mi Dios y yo. Recibimos al coro Nueva Alegría con un fuerte aplauso. Este tiempo estamos recibiendo mucha comunicación de parte de la oficina a través de la hermana Silvia. Necesita más hermanos que puedan alabar al Señor. Sería importante echar su corazón. Agradecemos al coro Nueva Alegría, hermanos. Esta noche también Dios ha abierto una puerta muy importante para los jóvenes, para nuestros hijos, para nuestros nietos. Vamos a ver un video de la compra de la universidad en Corea del Sur. Adelante con el video. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로. 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들. 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳, 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳, 그곳으로 가네. 따따라라라라라. 따따라라라라. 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 나뭇잎이 손짓하는 곳, 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Nuestro corazón, la palabra de Dios, a través del siervo. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, siervo de la misión. Kamisakisipktas, hermanonaka, hermananaka, aka arumana, aka tiempo sumaxarakixaya, ni ancha thayaxitanicha. Ukhamar walja hermanonakina sutarakchin. Thayarakïnpi. Utanak jupanaka ist'añ munarakïna. Jichhasti janiw jupanakaxa kirasxaspat utaru, jan ukasti aksar jutapxañur. A ver, kunjams jupan jakäwipanakaxa. Jichharmasti ullarapxarakiñäniwa Hechos qillqata 7:12. Na t'aqa mayat nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Taqit katupxta Hechos qillqatana. 12, 1 Ta nayraqataru. Yaqhip hermanaka trabajopanakat purisinipkarakipi. Apurt'asinipxam marat. Takininas chikat ist'asipkarakta. Yaqhip hermananakas uta panak ist'apxarakchi uka Facebook uka tuqita. Panaka arrepintisipxañapawa. Panaka ist'apxaspaxaya. Hechos qillqatani ullarapxañäni. Uka urunakansti rey Herodesaxa Tatitu yaqhit arkirinakaparuwa t'aqhisiyañ qalltäna. Jupasti Juan jilap Jacob espadampi jiwayaña judionakat ukham walitap uñjasinsti Herodesax Pedrorux katuntayarakïnwa. Uka urunakasti jan levaduran t'ant'a manq'aña fiesta urunakänwa. Pedro katuntasinxa, Herodesaxa carcelaruwa uchantayäni. Ukatsti Pedrox pusi tama soldadonakampi uñjataskänwa. Sapa tamasti pusi soldadowa utjarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipatwa marka nayraqatapar uñstayäna munäna. Ukhamaw Pedrox carcelana soldadonakampi wali uñjataskana. Ukampis Tatituru arkirinak Diosat oración jan inakt'asawa jupanakax mayipxäna. Herodesaxa qharuruwa marka nayraqatan irpsu siskan. Uka arumaxa Pedroxa pani soldadonakawa taypinwa ikiskana, cadenanakana chinuntata. Maynir soldadonakasti cárcel punkunwa uñjasipkana. Uka arumasti akatjamat Tatitur angelapax Pedro carcelan uñstana, mä jach'a qhanarakiwa ukax qhantana. Angelanakasti maysat jupar llamkt'asina, ikit sartam, ukat sarakinwa, mäki sartam sasa. Ukpachawa Pedron amparapat uka chinut cadenanakaxa jarartana. Angelasti sänwa, jank'aki cinturonampi chinuntasima, wiskt'asima sasa Pedrosti. Ukat arunaka luri angelasti samkakinwa ist'apa, ukatsti arksuwarakinwa. Ukapachat Pedroxa angela qhipap arksuwayana, ukat jupax janiwa chiqpach amuyaskanti. Jan ukasti samkäkaspas ukham amuyäna. Nayrir guardia ukhamaraki payiri guardia pasasti calle punkuru puripxi, punkunsti jupanakax jist'ari, ukatwa jupanakaxa mistxarakïna. Uka mä calle pasasti angelax sapakiwa Pedroru jaytawayxäna. Ukapachawa Pedrox amuytasi, ukatsti sänwa, chiqapunisa Tatitux angelapamp khitanituxa, Herodesan amparapat qhispiyañataki, ukhamaraki judionakan amparapat sasasa. Ukhamawa lup'isawa Pedrox Marian utapar saräna, uka Mariasti Juan Marcosan taykapänwa, uka utanwa waljani jaqinakax Tatituruxa oración lurasipkäna. Kamsaskis aka khitinakatixa Herodesat jan jikxatasipkän, jupanakax soldadonakax jikxatasin, ukatsti uka soldadonakaru jiwayatak arsurinak, uka qhipatsti Herodesan Judean mistusisa markan jakir saririnaksa. Aka evangelio sapa tuqiruraki purirakina. Kamsisa. O mayjanakaru sara. Uka Esteban iski, ukat uka Fenicia uksarupi puripxaraksipi. Uka Chipre, Antioquía, jall uksaru. Judionakaruki parlapxarakïna. Ukat judionakarukipi qhanañchapxarakïna. Jupanakansti utjarakïnpi. Uka Chiprinkiri ukhamaraki Cireninkir mä qawqha iyawsirinakax Antioquiar purisin jan judionakakisa ukanakaruwa parlapxarakïna Tatit Jesusanaki qhispiyasiñax utjatapa. Ukhamarakiwa kunans Tatit Jesucriston propósitopax. Evangeliox uka taqi tuqir puriñapäki uka. Ukapi, ukat jupanakax qhanchipkarakipï. Tatitux trabajarakipï. Khitinakatixa qhanañchki uka. Kamsisa 12-nina. Uka tiemponsti uka Herodesan uruna. Uka jupanakaxa t'aqhisiñatakiwa uka khititixa Jesucristot qhanañchkän ukara. Jupasti Juan jilapa Jacoboruwa espadampi jiwayäna. Uka Tatituwa yanapaskarakina. Wachtat kunas utjixa. Wachtat persecucionas, uka rey Herodesasa jiwarayarakïna. Khitinakatixa qhanañchapkäna Tatitun arupa ukanaka. Ukhamarakiwa, uka jan walt'äwinakampi, uka qhanañchirinakaxa uk uñjasasa. Nax Tatitun evangeliompataki jakstxa, Tatitun arup qhanañchtxa. Por esasti kuna problema jan walt'äwinaka. Janiw nax mayamps qhanañchxätsa. Jichhatsti nayapachpakiw jakax. Ukham amuyapxasa, kunaspas sasapänxa, ukham amuyapxasapän ukax. Jumanaka kawkhinkapxasmas. Janipï akankasipkasmati jumanakax. Jan walt'äwinak taqikuna purin jupanakasti. Jupanakax katuqaskasa Tatitun chuymapa. Jupanakasti qhanañchasipkakïnwa Tatitun arupa. Uka evangeliosti jiwaskamarakiw purini. Ukatpï jiwasaxa qhispiyatarakïtana. Ukhamaraki jiwasanakaxa. Utjanipï, jumasi, na evangeliotak jakañ munsas, Tatit Dios pagarsmaw sas. Janiw nax uka tuqañaxäkänti, uka Tatitun munasiñapa. Jumax kunjams nanak layku jiwawayta, Dios pagarasa, nax Dios pagaraw Tatitur, kunjam jakani. Tatitun evangeliopat jakax. Nax sirvirakiw. Iglesiamp compañasiskas, jakaskas, ofrendas saraskas, jumasti. Kunsa uñjanix. Uka jan walt'äwi, taqi kun jan walt'äwi, problemanaka. Inas arkata uñjasipchïta. Jumanaka kuns lurapxätam, ukhaman pasapxasma ukax. Nax qhanañchasna, sirvist evangelionaka, akataq problema utji. Kuns lurasma. Mä amuyasma. Tatitun arupa kamsis. Kamsis. Khitirus jiwayi. Uka rey Herodesax khitirus jiwayi, uka Jacobo, uka jilapaki Juan ukana. Uka judionakasti kusisitasipkarakïna. Uka rey, jupax walp, janiw walipkit jupan. Janiw juchaniptsi. Jesucristo jiw, jupaw q'umachaway taqi, uka, janiw jupanakax walïkiti. Kunat jan juchanipx, jiwañaw jupanakax sas. Ukham judionakax. Jupanakax t'aqlirapxänpï uka rey Herodesarux. Ukat judionak uñtasaxa, uka rey Herodesasti, juk'amp ch'amanirakïna. Pedrosti, jiwayañän uka Pedror sas. Pedror thaqtasasti, jilïrichixay sas. Ukar thaqtasas. Pedror katuntasinxa, Herodesax carcelaruwa uchantayay. Ukansti Pedrox pusi tama soldadonakampi. Kunats jupar jan jiwayapachäna, Jacoborjama. Uka rey Herodesax jiwaytanichiway uka Jacoborux. Jiwayaxaya. Ukat Pedror katunti kunats jan jupar jiwayi. Jupar katusax jiwaychispaxay. Aka pusiri t'aqan kamsis Pedror katuntasinxa, Herodesaxa carcelaruwa uchantayi. Jiwayaxa, jiwaychispaxay juparux ancha. Janiwaykiti. Carcelerukiw apantayi. Ukham sixay Tatitun arupanxa. Ukatsti Pedrox pusi tama soldadonakampi uñjatäskanwa. Sapa tamasti pusi soldadowa utjarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipatwa markaru nayraqatapar uñacht'ayañ munäna. Uka fiesta utjaskarakïna, uka Pascua fiesta. Janipi jiwayañ puyirkarakiti. Ukurupiniraki uka Pascua, uka Pascua pasxan ukata, uka carcelat apsusasti, jupa kun lurañ munänxa, jiwayañ munäna. Ukaru ucharaki. Kunams carcelankas pusi soldadompi, pusi tam soldadompi uñjatäskarakïna. Kunats ukham lur jupax. Jan jupax escapañapataki. Wali seguropini. Pedro jiwaspa, janiw kunjamats jupax mistkaspat. Jupax jiwañapäspaxay, phisqirinkam sis. Ukhamaw Pedroxa carcelan soldadonakampi wali uñjatäskana. Juma hermanonak, yaqhipanak sarnaqasiw culturtaski. Utamankasipkta jumanak fis ukat taqpachani. Phisqir ullarapxañani. Katupxtati. Taqini ullarañani. Ukhamaw Pedrox carcelana soldadonakampi wali uñjatäskana. Ukampis Tatitur arkirinakax Diosat oración jan inakt'asawa jupar mayipxäna. Uka Pedrosti qharüruwa jiwani jaküjam. Hermanonaka uñjasasti, jupanakax kun lurapxañapa, jachapxañapänxay, jupanakax kuns luränxa. Phisqirinkam sis Pedro carcelana. Soldadonakan wali uñjatäskana. Iglesiasti, arkirinakasti jupat oración mayipxäna. Ukat hermanonakax mayaki iglesiansti, mayaki. Kuns lurixa? Jupanakax urapxän Tatituru. Jani nanaka kun lurañs puyripkti. Yatipxtwa. Jumax lurasmawa Tatitu. Ukham saw mayipxäna. Suxtirinkam sis. Herodesax qharüruwa marka nayraqatar irpsusiskan uka arumaxa, Pedrox pani soldadonakan taypinwa ikiskana, cadenanakamp chinuntata. Maynir soldadonakasti cárcel punkunkarakïnwa uñjasipkäna. Jani nax kunjamsa akan saski Tatitun arupax. Jichha arumpasan qharür kunani siwsa. Carcelat Pedro irpsuwän ukatsti. Jupar jiwayanipï p'iq juchuqan sixaya. Pedro kuns luraski. Kunats jupa iki. Wali estresata ukat tismayasina. Jupar ullaraskasasti. Maynas. Qharür jiwchixay sas. Ukham inas amuychin. Wali llakisita. Ukham ikt'awayxchinas. Maya kunaspas. Janiyat, janinan, uka soldados Herodesitäkiti. Tatitut nan dependix. Tatitunarakar apanitu, jupataw dependiraki. Ukham confiaskas Tatituru. Mä kawkïris Pedro kunats ikpachän, jumanaka uk amuyapxtati. Jumanaka ukhamt amuyapxta. Wali llakisita hasta ukat tismayxänxa. Uk kunjamsa amuyapxta. Kunjams ukham ikipxi. Wali manunitama jampajta. Wankux aliqa jawsjantama kamstams. Juman pajtat kun luramsisa. Jumar aparama uka uraqimanak juma ikismati. Ikismat janich ikisma. Jani ikasmaticha. Pedro kamachanis. Jiwaniw six. Jani awts ni kuns jiwaniwpa. Kunawats jupax ukham ikispax. Ak ullarasasti. Tatitun amparaparu, Tatitun tipintuka. Tatitun arakarpanit. Tatitun ayampiski, Tatiturakiwa lurani. Ukata ikiskaraki. Kunjamas uka. Kamsaptas ukar. Nayraqata janq'u payrich. Wali estresata jupax ukat ukham ikxsas. Wali estresata ukat ismayawayxsas. Na uka nayraqatjamaw sasa aptapxamampara. Pay hermano, six. Payiriw sas. Tatitur confiaskasa. Tatitur taqi kun confiasa. Ukat chacha sum samararakïn jupax. Payirpi luqtapxa. Ukhamaxaya. Tatitun arupansa. Pay ikiskarakipï. Pastor, mä chichillankat pastor parlarakini. Uka chichillanka chichisata. Na uka internet thaqtara, chiqapini. Mä chichillanka uka chichisata. Uka jupax virusanirakipï, uka kunjams chachanakar ikiyiw sipï, kunjams ikiyixa. Mä hora, 5 hora ukham iki, 1 hora, 2 hora, ya, ukhamaki iki, ukhamat jiwaxa. Ukhamaraki, uka chichillanka chichallkam. Uka África uksanpi uka muska jaksipï. Kananipi uka chichillanka jutjiti, thayachaxay. Kunatsa aka muska aksar juti. Ukhamaraki yaqhip hermanonakax. Wali qaritäpchinasa. Ukham ikiya. Tatitun sax ist'askaraktanwa Davidun, uka Saúl, uka Siclag ukar kunjams purinxa, kunjamaxansa, familiapanaka, warmipanaka, wawapanaka q'al apxaruwayxapxarakïn, uka q'al nakhantayawapxarakïn, uka Siclag uksar. Uka jupan, uka sultano, uka jupa arkirinakas kulirasipxarakïn. Ist'asasti. Davidux reychinixay sas. Israelin reyini jupax sas. Ukham Tatitu chur uka promesas, jupanak awantapxäna. Davidumpi juntukipi sarnaqapxarakïna. Uka Siclag puris kamachansa. Warmipanaka, wawapanaka, taqi kunja, q'al taqi kun nakhantayawapxäna. Jupanakasti kulirasïnxa. Arkaskas Davidurus. Kunanïtan siw sax, taqi kun pirtan. Jupanaka jiwayañ munäna. Davidux uñjasasti. Kunjamaskans Davidux. Thaqtaña. Jupax kunjamansa. Samuel nayrïr qillqata 38. Suxt'iriñ kamsista. Davidasti wali llakt'atawa jikxatasiskarakïna. Ukat uka soldadonak jupan arkirinakapax jupar jiwayañpi munarakïna. Qalamp k'upjañ munapxäna. Sarakipï kunjamas chuymapax. Taqpachan ullarapxañäni, suxtiri. Davidasti wali llakt'ataw jikxatasina. Jaqinakasti juparuxa qalamp k'upjaña munapxarakïna, taqinisa wali mayjt'atäpxarakïnwa, kunatixa jupanakaru paskatayna ukanakata, ukhamas jupax Tatitu Diosaruwa confiasirakïna. Kunjamaskis taqi kun jupax pirtxix, janiw kunas utjxiti. Nakhantataxiwa, warmipasa taqi kuna. Ukat uka arkirinakapas wali kuliratarakïna. Ukhaman kuns Dawitux luraspax. Ukat kamsista Dawitusti wal llakt'atawa jikxatasirakïna. Wal llakt'asirakïna. Jumanakati ukham katuqapxasma, jumanti uka lugarankasma, kuns lurasma jumax. Kunatsna sirvitu. Iglesiar saraskasa. Ukata kunaran arkiritusti. Nax sararaki uksaru sas. Dawitusti. Dawitusti. Jupax llakitaraki jikxataschina. Janiw kunas utjiti. Jupasti Tatitu Diosaruwa confiasirakïna. Tatituruwa, ukampisa jupax Tatitu Diosaruwa, Diosaparuwa confiasirakïna. Tatituruw jak'achasina. Tatituwa, Tatituwa, jupax jark'achasina, jumanakas kipkarak jiwasanaka. Jiwasanakax evangelio arkaskasasti jiwasa qhispiyatax iglesiar compañasipkta, kaywa juntos sarastan. Uka Dawidjam purinirakixanicha. Janiw kunas ukamp fracastan. Janiw kunas utjit kunas utjkiti. Kunat khitisa. Compañer kamsisa. Narux tuqipxitu, k'upjañ munapx, kamachapxasma jumanakax. Kuns lurapxasma. Jumanaka Dawidun ukham jikxatasipxasma uka lugaran kuns lurapxasma. Naxti jawayxirist ukham amuyarakiyäta. Kunats iglesiar arkaskasa evangelioru, kunats ukax pasi. Inakixaya sasall ukham. Na akatax uka tiempo sirwiskta inaki. Natijawayawa. Mundoru kutswaya sasa. Dawidus kamachansa. Jupax mayjaxaya. Tatituruwa confiasirakïna. Juk'ampi jak'achasina Tatituru. Jupasti Tatituruwa jak'achasina. Kuna problemas juti. Juma iglesiar juta. Jumax jayarut sartanku iglesiaruch. Iglesia. Jumax maysarut mistuwayta. Jan ukax juk'amp jak'achasti iglesiarux. Juk'amti, alijastax. Juk'ampi jak'achas. Juk'amp jak'achas. Juntukipi Tatitumpi. Uka Saúl ukax diferenterakïna. Saúl thaqtañäni. 28-nina. Uka urunakasti filisteonakaxa ejercitopan tantachasipanxa Israel marka contra nuwasiñatakiwa ukat Aquis rey Davidarux sarakïnwa. Jumaxa suma yattaxa jumampi jaqinakamampisti nayampi chikawa mistupxañama. Nuwasipxañatakixa sasa. Walja enemigonakaraki purinina. Uka tiemponsti, uka rey Saúl, jupa reyiskäna, Israel markana, jupas nuwasiñaparakïna uka filisteo markampi. Saúl ukasti, uk uñjasasti. 7 urin kamsisa. Ukatwa jach'a jiliri oficialnakaparuwa sarakïnwa, jiwatanakampi parliri mayni yatichir ch'amakan warmi thaqtapxam nayan sarañaxataki, ukasti jiskt'asiñaxataki sasa. Saúl ukax ukhama walja enemigonaka purinchix. Uka israelir atakañataki. Uk uñjasasti, Saulosti. Wali jan walt'äwinkarakïn. Uk uñjasasti Saulux kuns luran. Uka Saul ukax. Khitirus thaqtix. mä warmiru thaqta. Jupax kuna espíritu adivinación uka niña jall ukhama, uka mä yatiri warmiru jall ukhama. Dawidux ukhamarakiwpi pachpa, jall wali jan walt'äwinkarakïn pachpa. Dawidux kuns luranxa, jupax juk'ampi ak'achasina Tatituru, juk'ampi. Saulusti, uka jan walt'äwi, jupax Saulux khits thaqhänxa, uka Saul reyix. Uka mä warmi yatirispa ukhama. Ukat Samuelux sarakïna, kunatakisa sarnaqayista, nayaru jawsayista sasa. Saúl reyisti sarakïna, wali llakt'ataw uñjasta, filisteonakax naya contra sayt'apxi, Diosasti apanukurakituwa, janirakiwa maysitaxarusa istkituti. Profetanakax tuqsa ni samka tuqsa ukatwa jawsaysma, kunatix lurañaxaki uk sañamataki sasa. Uka filisteonak na tuqirakinwasi. Tatituxa janiw ist'xituti. Ni profetanak, ni samkana, ni kuna tuqisa narayaruxa ist'kituti. Ukat jumar jawsaysma. Jumax nar sañamataki kuns lurax. Ukatwa saraki. Na ukat mä warm thaqta. Jupax mä uka espíritu adivinacionanïpan sasa. Pachpax Saúl ukaxa thaqi yaqharuxay. Davidux khitirus thaqi, kunatix jan walt'äwitki, jupax wal llaktapisi, jupax Davidux thaqharakit mä warmi. Yatiri janixay, jan ukasti Tatituru jak'achasi, juk'ampi. Jiwasanaka pachparaki. Uka Hechos qillqatansti, 12-ninxa, Tatitun arup qhanañchasa, inas jiwcha. Kuna jan walt'äwinaka purirakïna. Inas uka qhanañchaskakipï Tatitun arupa, Tatitupï acompañaskarakïna. Tatituwa yanaparaki. Yaqhapar yaqhaw jan walt'äwi wachtat purirakikix. Uk evangelio arkaskasa. Uka jan walt'äwinak purisinki. Pero manakasti iglesian kamachis. Tatitur mayiskasa, Tatitur mayiskasa, Tatitusti ist'arakïnwa, ist'iwa. Mä angelpi khitanïnxa. Kawkhankanti Pedroxa, Pedro kuns luraskänxa, ikiskänxa, ya. Janiw paxin kun llakis. Jupan p'iqipa khuchuqatän uka Pedro ikiskarakis sasa. Uka angelanaka Tatitun mensajero putarakïna. Pedro, sartam sasa. Kamachis. Uka cadenanaks t'aqanukusa carcelat apsuwarakix. Uka Hechos qillqatana. Pedrox kamsis. Kunats jupa ikiski. Wali llakistat ikiski? Jani ikispatancha. Davidjama, Saúl ukhama. Ak ist'askasasti. Jakaskasasti, Tatitutaki evangeliopan jan walt'äwi utji. Tatituwa imstanit janich imstani. Imstanit janich imstani. Iwar imstanipi ukham iyawsas. Jumanakax samarapxarakismam. Wali kusisitaki. Kunsapani. Ikpi apanirakixa. Ukat ikiskarakïna. Jupax uka Pedro uka ikiskan. Uka angelakax sartayaraki juparux. Pedro sartay. Ukat apsuwaraki. Aka qillqatansti. Hechos qillqatan 20. T'aqa 7. Semana qallta urusti iyawsirinakax t'ant'a pachatakiwa tantachasipxäna. Pablosti jupanakarux yaticharakïna. Qhiparmanti sarxasinxa chika arunakam yatichaña. Pablos jupanakar yaticharakïna. Qhipurusti jupax wali jaypachaw parlarakïna. Walja lamparanakarakiw utjarakïna uka aposento alto ukan, wal jupanakax waljani tantichasina. Mä waynaw utjarakïna, Eutico. Ukax wintantuwan qunuskarakïna. Wali ikipiniw jupax atipjatarakiw ikiskan. Pablosti pampar saraqasinxa uka waynaruwa qumanti, ukatsti jilatanakarux sänwa, jan sutjasipxamti, jakaskiwa sas, jakaskiwa sas. Kuns luraskäna? Ikiskänxaya. Pedro kamachaskis carcelan ikiskarakixaya. Uka pastora ikiñatak parlsas. Na ikiskta ukat parlpachas. Pedrox ukhamarak ikiskäna, carcelana. Kunjams parlta. Tatitun amparapar jaytasa. Qharürusa, uka rey Herodes nar jiwaytani. Ukhamaraki, ukham uñtasa, wali estresata. Jan walt'äwi, inas. Nayrapas yaqhipax ikiñ mun, ukhaman uka situación janipi ikthapiñ puyripkarakiti. Tatitur iyawsasa. Tatituwa nar imitan sasa. Jupasti Pedroxa confiasinwa Tatituru. Uka Eutico uka mayjarakipi. Cultonkaskarakinpi jupax. Uka wali jayaxi, uka llatunkurasar tukuyin sas, uka tuk'ampa jaypachaxarakiwa, uka ña chika arumkam. Kamachxiskuw tukuwa. Inasik, inas jaquqtchin. Kuna jaquqtarakisma. Inas. Inas kawkhat jalaqtani, sillat jalaqtani. Akiristi, kuna kawkhat jalaqtix. Kuytaki, kunatsa ikiskän. Pedro diferenteraki. Inas wali qaritächin. Uka Eutico sat mä waynaw wintanan qunuskäna, Pablo wali arunaka parlatap laykusti uka waynarux ikiw wal purxäna, ukatsti jupaxa ikit atipjayasinxa kimsir altus patatwa pampar jalaqtäna. Pampatsti jiwatawa waytapxäna, jupa wintanan ikiskäna. Kimsa piso uchixay. Jupanipi uka ikirux atipañ puyrkarakintix. Pä. Kunjamti ikpacha. No, yaqhipax nayraqataruki. Qhipaxarurakikiya. Eutico, kawkna, kawksarus ikpachan. Qhipaxaru. Ukat wintanat jalaqtawayax. Manqharutix ikisapan ukax jalaqtasapan ukax niphi ukaraksa. Kawksarus uka Eutico jalaqta. Kunjams ikiskan. Ukham jall ukham ikiskan. Wali qaritächin inas. Ukat jalaqti. Jiwarakïna. Uka samka mayjapi ukax qaritarakïnpi. Mä chichillanka chichi sata. Uka jupan virusanirakipi, uka ikjayaraki jaqinakaru. Ukhamaraki hermanaka. Ukhastax kunstix qhispiyataxtan, kunstixa mä ist'askasta Tatitun evangeliopa. Iyawsichi ukaxa, Tatitun jiwatapa Jesucriston, ukat juchapanakatsa p'amp'achatarakïn, jupanakax qhispiyatarakipï, yaqhatsirakix. Ukham katuqaskasasti, Tatitun ajayupasti jiwasan jakarakix. Uka Espíritu Tatitun kuns churistu. Wali ch'ama kusisiña uka pax sarta, mä motor autojam jallukipkarakipï. Uka motor autopasti kuns lurix. Ch'amanchixancha. Wali kusisiña. Ukham, jumanaka qhispiyatapta, uka qhipata jumanaka uka katuqapxarakta. Nax katuqtu sas. Nax kunam saka. Tatitutaki. Pä jiwchix. Jupanakax iyawsi Tatiturancha. Ukham ay walikiw sas, janicha. Utjanta, janich utjana. Taqi ch'amaninxaya. Janiw nan kuna jakawixas nax sirwiw sas. Tatitun arup qhanañchax. Yaqha inas mayj uñkachitan. Nax jakawa Tatitutaki. Uk pasaskasasti. Kunas utji. Kunas utji. Uka Satanasapï trabajirakix kamsis. Matix qhispiyataxt ukatsti. Tatitun evangeliopan jumaxa. Waliki ukakama, kunas wastax. Sapa mara uka mara ukanktax. Markanaqaskta, qhanañchaskta. Janiw mä mundo disfrutktat sas. Kunas wastaxi. Tixam sipï. Qaritaraki. Uka Eutico ukhama. Eutico sat mä waynawa ventanana qunuskana. Pablo wali arumkam parlatap laykusti, uka waynarux ikiw wal purxana, ukatsti jupaxa ikimpi atipjayasisinxa, kimsir altus patatwa pampar jalaqtana. Kunas jiwasar atipstux. Ikixaya, uka iki atiptamxaya nicha. Kuns jiwasax lurtan jakawisanxa. Ikiñakixay ni trabajiñ puyrkiti. Jiwasax qhispiyatätan. Khitis chuymasan jaki. Tatitu. Jiwasan trabajiñ. Kunurstixa, jiwasanakaxa, aka samkaxa, atipi uka Euticuru, ikxixay. Ukhamaraki hermanaka, Satanasakipkarakipi, kunustix jikxatxtan qhispiyasiñ ukasti, Tatituwa, jiwasana irnaqarakin wali. Jiwasanak tuqi. Satanasa kuns lurixa. Atipañpi munarakixa. Atipañ muni. Kunamsa atipañ muni. Walikixi ukhakamaki. Ukhamara sartaxa. Chas tiempurakiwa. Ikiñamataki. Kunats akar cultur jutix sas. Aka eventonakarus. Qawqha kutis campamento mundial sar. Jan ukar sarxamti. Satanasax jiwasanakarux atiparakstupï. Kunustix atipstuxa kamachitansa. Ukarupi ikirakixa. Uka engaño, uka pensamiento tuqi ikipxix. Ikiskasasti kamachapxis. Janiw kuns lurktanti. Uka waynaruxa iki atipkarakina. Uka kimsa altos patat jalaqtanina. Jupasti Pablosti pampar saraqawayasin. Ukarupi jalaqtarakin, kimsa pisurakinpi. Ukaru kirasirakina jiwata. Pablosti pampar saraqanisinxa uka waynaruwa qhumanti. Ukatsti jilatanakarux sänwa, jan sustjasipxamti, jakaskiwa sasa. Ukats Pablox wasitata altus patar makhatana t'ant'a pachjasinsti manq'asina, ukatsti willjtatkama parlasin jupanak sarawayxi ukata, waynarusti jakirwa irpxaxana, ukatsti taqiniruwa chuymachana. Jakaskiw sasa. Jakaskiwa. Kun Tatitun uka Euticux jiwixayancha. Jakiti, jakaraki. Ukhamarakchi hermansti. Amuyaskasaxa, kunjamasi Diosa parlasktan. Pedroxa carcelankasasa, jupax ikiskarakinpi. Mayjarakiwa. Samkapax. Jupax suyaskarakin jiwaña, kunats jupax pasilak ikiskarakin. Pedrosti Tatituru iyawsan. Tatitu narux qhispiytaniw sasa. Tatitu nayampiski. Uka tuqirakiwa, uka angelanak khithani. Kutjapxañäni, Hechos qillqata, 12. 7. Uka arumasti akatjamat Tatitun angelanakapax Pedror carcelar uñstana, mä jach'a qhanarakiwa uka qhantana. Angelasti maysaxat jupar llamkt'asinwa ikit sartayäna, ukat sarakinwa, mäkit sartam sasa. Ukspachawa Pedroxa amparapanakatxa chinun jaratawayäna cadenanakasa. Ukatpachaw Pedror angelaxa sarakïna. Ukampis jupax janiya chiqat amuyaskänti, jan ukasti samkaskaspas ukhama amuyasïna. Juma ukas wisk chint'asim sasa. Ukhamti jumax zapatonti ikisma, kunjamas jupax ikitaynax. Taq jupax apsusisas. Wali kusisita ikiskarakïna. Uka angelasti, jumasti isthapisim. Uka wiskhums chint'asim sasa. Carcelat mistuñaniñatakix. Ukham lurana, juparux sarakïna. Jumaxa. Nar arkxarwayt sasa. Juparu irpas, juparu wakicharakïna Pedror. Kamachiskwat. Nayrïr guardia ukhamar taqpachan juntu ullarañäni, qaritaptacha, qaritapxtachani. Tunkiri ullarapxañäni. Juntukiwa ullarapxañäni. Nayrïr guardia ukhamaraki payïri guardia pasasinsti, calli punkuruwa puripxi, punkunsti jupapachakiw jist'ariti. Ukatwa jupanakax mistxapxaraki, ukat mä calli pasatxa angelax sapakwa Pedror jaytawayxäna. Tatitun angelapaxa Pedror irpaskarakïna, ukatxa. Uka primer guard, payir guard pasxasasti punkururakiwa puripxäna. Jist'antatän uka punkuxa janicha. Ukat uka punkusti, uka jist'artarakïnpi. Jupa pachpat ist'artawarakïna. Ukatsti jupanakaxa, jupanakasti mistuwayxarakïnpi. Jiwasanakasti jakaskasa Tatitun evangeliopataki, Tatitun arup qhanañchasa, uka discipulonakasa, uka Esteban, uka tuqisa, jiwayapx ukataq, mays jupanakax qhanañchir sarapxarakïna, amuyapxam uka. Ukham Tatitun arup qhanañchaskasasti jupanakax puripxarakïnwa, uka jan walt'äwinakpi jikxatasipxarakïn. Juma ukham jikxatasisma, juma ukham wachtattix, janixaya. Jupanakasti Tatitun arup qhanañchaskasa mayata, Tatitu jupanakar yanapan. Jupanakasti uñjarakïnpi Tatitun obrapa. Wachtat puripxarakïnwa, uka rey Herodes wachtat. Ukar puriskasasti, janiwa. Evangeliotak jakas, janiwa, janiwa, sufriñäniw sas. Jan walt'äwi puri, janiw na purirxäti. Jupanakasti jan ukasti qhanañchaskakirakïnwa. Kuna jan walt'äwis inas purchi, llakisiñasa, t'aqhisiñasa, jupanakasti arkaskakirakïnwa. Iglesiampi juntukiraki mayakiwa saraskarakïn Tatitur mayisa. Tatitusti yanaparakïnwa. Ukhamara jiwasax t'araktanwa, kunamas Pedro qharüru jiwchini jallkam. Walja soldadonakarakiwa jupar cuidaskarakïna. Jumax jiwataw. Inas amenazapxarakchi. Jumax jiwataw. Jumax janiw akat miskasmati. Aka arumaxiwa. Alwax qharür jumax jiwatayätaw. Jumax fracasätaw. Janiw walïktati. Janiw evangeliotak jaktati. Ukham sasa. Ukham ist'askasasa. Pedrosti Tatituru confiana. Uka confianzasti Tatitu ist'ararakïna, uka cadenanak uks t'aqxarakïna. Nayraqat punku, payir punku pasawayarakïna uka guardianaksa. Uka guardia pasaskasasti, uka mä punku ukan utjarakïn jiruta. Uk pasaskasasti wachtata. Mayan pasaskan. Jist'arit janich jist'ari. Taqi kun jist'arix. Kunas chax Pedrorux kunas jan, janiw kunas jupar wayxaskiti. Satanasti engañsti jiwasanakarux. Mä evangeliotak jakaskta. Sufritawa, fracasatawa. Pedro, ukham carcelar manti. Qharürus jupax jiwayataraki uñjasina. Pedro vikitiskis soldadonakaraki. Janiw mä mistkätati, mä fracasatawa. Charmasti, Tatitun arupa, jupax jan jiwkiti. Uka punku jirusa, uka guardianakasa, taqi kuna Tatitux jist'ararakïna. Pedro nayraqatapar kamsisa. Pasatxa angelanakax sapxänwa Pedroruxa jaytawayxäna, sapakwa. Ukat mä calle pasatatxa angelax sapakwa Pedroruxa jaytawayxäna. Ukapacha 11. Ukapachawa Pedrox amuyt'asi. Ukatsti sänwa Tatitur iyawsaskasa. Uk Tatitun evangeliopatak jakaskasasti. Inas jan walt'äwik uñjchi, kamsisa aka 11-nxa. Mä, juntukiw willarapxarakiñäni. Ukapachaw Pedrox amuyt'asi, ukatsti sänwa, chiqpachapunis Tatituxa angelap khithanituxa, Herodesan amparapat qhispiyañataki, ukhamarak judionakan amparapatsa sasa. Kuntixa pueblo judionakax suyapxän ukaxa, jupanakax suyasipkarakïna, uka rey Herodesasti jiwayañpi munarakïna. Ukham llawintatakipï ukankapxarakixa. Uka judionakax kun suyasipkixa. Ukhamarak Pedrosti amuyt'asi ukat sänwa, chiqapunis Tatitun angelapaxa, angelapx khitanituxa, Herodesan, uka Herodesat narux qhispiyarakitu, kamsis. Uka Herodesan amparapats qhispiyarakitu. Uka pueblon judionaka condenar lurañapaki, ukat sumax qhispiyista. Uka Pedro tuqirakiwa sax uñjaraktina. Pasarakiwa. Uka evangelionakampi jupax qhanañchaskasa, jan walt'äwinakap jupar purirakïna. Kuna enemigonakasa. Uk uñjasasti jupaxa, kuns jupax amuyaskan. Uka evangeliompi, iglesiampi, Tatitump jakaskasa. Ukham jan walt'äwinakaw utji, natijawayxasas. Ukham amuyapxtat, janich amuyapta. Ukhamxaya, a vecesax walt'äw kunayman jan waliputaraki ukatiwa sax jaytañamttan janicha. Pedrosti janiw ukhamäkarakint, kuna jan walt'äwis jutpans. Jupax wal Tatitur confiasirakïn. Nara solucionitaniw ukham iyawsañ tuqirakiw jupaxa. Ukat Pedro Marían utapar sarxäna. Tatituwa taqita juparu qhispiyarakïna. Uka rey Herodesasti wali ina jach'a qamarakiw. Herodesat juparuxa qhispiyarakïnpi uka judionakan markapatsa. Taqpach pueblonakaxa Pedror jiwayañaw sasa. Janiw jupax tijapkaspati uka Pedrorux. Jupax Tatitun arupxay qhanañchix. Jupax iyawsi Tatitur. Pedrosti jiwañapaw. Ukham walja judionakarakiwa kuns parlaski. Jupax khitik kuns parlix. Pedrojama. Jumanaka kipkaraki, jumanakar enemigo parlxayaptam janicha. Parlxayaptam jaya. Jumanakaruxa walja enemigonakaraki parli. Aka enemigonaka hasta kunayman uksat aksat sas. Jumanakasti jiwasanaka jakaskasa, Tatitun evangeliopatak iyawsaskasa. Mana, jumatix Tatitur confiasta ukaxa, jumanakaruxa taqikunatsa librapxarakïtam. Taqikunata. Uka pueblo judionakasti, jupanaka kun suyasipkän ukatas, naruxa qhispiyarakituwa sasa Pedrox. Jupax wasitat sarxarakïna maysar, maysar Tatitun arup qhanañchiri. Ukhamaraki hermanonaka. Jiwasanakax kipkaraki qhispiyataxtanxa. Munapxaraktanxay iglesiamp jakaña, aka evangeliompi. Ukham Tatitun arup qhanañchaskasa, iyawsasa, confiasis Tatituru, utjarakipi, kunayman jan walt'äwi utjarakixa. Uka rey Herodesjama, ukhamas utjarakiw judionakas. Jupana, janiw walïkanit sas, fracasniw sas. Taqikuna punku jist'arantkaspa ukhamapi. Tatituwa jist'ararakini. Amén, hermanonaka. Taqikun jist'aran. Chansti. Wakiyaskaraktana. Aka Tatitun uka kunatixa propósitopäki uka. Aka internacional culto campamento jall uka wakiyaskaraktana. Sucre markana. Iglesiasti jisk'akirakipi. Janiw walja hermanonaka utjiti. Kunjams ukan preparanixa. Uka encuentronxa. Ukat voluntarionakasti viajar sipki Sucrer, kawkar sikini. Khitis jupanakar manq'ayni, ukham amuyapxarakta. Walja uksar aksarsa. Kunjam, uka gastonak kunjamanis. Kunjamanis. Ukhamaraki. Taqikuna. Uñjasitanchu uñjasi. Uñjasixaya. Ukham inas Santa Cruzan inas lur jach'awka walja hermanonaka. Ukan Tatitur iyawsaskasa, wakiyaskasa. Tatitu trawskaraki. Uka Uka kimsa, aka lunes uka pasiskaraki mä lanzamiento, mä programa. Ukan parlaskas uka gobernador. Ukatxa, uka universidad, ukatxa San Francisco, uksats, Javier, uksats, Tictirur Ayoyo, uka Andrés Lima, na kunsa parla, na kunsa parla, ukham akham parlasas. Na armxarakta. Na armxaraktpi. Manak istxaptaxa. Na armxarakitata. Akham akham parlaxsa. Na armxaraktpi. Na taqi uka armxaraktpi. Jani sum parlkaraktax. Tukuyx ukats, na wal jan walt'äwiraki puriraki, jani jumax waliktat. Kunjam suma, ukham taqpach aka autoridadan parltastas. Juma uñjta ukhasti. Aka autoridadanakasa ist'apxarakipi. Uka Andy. Jani sum parl. Jani sum intintipkänsa. Uka autoridadanakasti. Uka drogaditu sum intintipxarakitayna. Jani sum na parlkti, pero jupanaka sum intintipxarakitayna. Uka jupanakataq, jupanaka cambianiw sas. Ukatwa, uka rector universidadanakats utjarakini, director colegionakasa parnipxaraki. Ukhamarak, uka promoción estudiantenakasti sikarakini, yaqha colegionakat. Uñjasasti, pä misionero temporalnax utjixa. Kusistapxarakinpi. Jupanaka, uka K-pop, ukat jupanakax wali fanáticopxaraki, uka coreanonak uñtasax, jupanakar wal gustarakix. Jiskt'apxarakin, kawkhas sidix. Mä voluntariñ muntati. Jupanaka taqi kun lurañ munapxix. Voluntario munapxarakipi. Walja voluntarionaka purinin sasa. Uka Sucre markara. Janitu max qillqayaskat, max piritxätawa. Phuqhasqani, walja voluntario. 15, 25, 40 marani, waljani jutapxarakini. Na kunats uk parlaskta. Ak tukuyxasasti qillqaysim, qillqaysim. Aka qillqaysim uksaru. Jumati jan qillqaysitani, jumax piritxarakitaw. Jumax qillqaysipxam. Voluntario. Kuna jariñ taqi kunaymana utjarakixa, uka eventotak lurañatakixa. Taqpachaniwi, chi akham Pedro carcelankasa, iglesiasti, jupanakasti, juntuwa urapxarakïna, maysa Tatitur. Ukat uñacht'ayarakïnwa, ist'arakïnwa jupaxa. Na ukhamaraki. Waljarakiwa. Janiw walikiti, janiw puyriskiti sasa. Janiw utjkiti jaqixa, qullqixa, kuna materialasa, janiw utjkiti, janiw walik, ukhakamaki jakawixa. Na tijawixa, Tatituwa, iglesiata, Tatitun sirvip tuqi, wachtata. Mayaki chuyma saraskas iglesiampi uka uytiki, kawkhat jupa jalaqtan uka uytukixa. Kawkhat jalaqtix, ventanata. Qhipaxar jalaqtawayanchi. Sar jalaqtaway. Ukhamarakiwa. Pachpa inas problemaypti. Iglesiar juk'ampi, juk'amp jutaraki. Uka problemanakataraki. Yaqhipanakas. Uka jan walt'awita. Jupaxa jithiqtawayxapxarakipï. Yaqhipanakax jithiqtawayxi. Ukapi, ukapi jach'a diferencia. Ukhams parltan. Davidux ukhamarakiw wali akthapisina. Jupasti confiasirakïn Tatituru, juk'amp jak'achasinarak. Juk'amp jak'achasina, juk'ampi. Saulusti. Jupax ukhampi llakthapisirakin Saulux. Khitirus thaqhan jupax. Mä warmiru, uka yatiriki, ukaru thaqhiriw sarxän. Ukhamaraki jiwasanakax, charmax. Jiwasax qhispiyatätan. Iglesiamp, evangeliompi jakasa. Kunjam problemanakaw utjarakini. Kuna persecucionakas sartarakini. Kunatix purini, nan jiwasanakas juk'ampi, khitimpi sikisiñasa juk'ampi, khitirusa jak'achasiñasa, ak iglesiar jutañama. Jan walta, pastor, janiw problemanïtwa sasa, juk'amp jutam akaru. Iglesiampi. Tatituwa, taqi kun ist'aran, ukhamaraki. Sultanaka, uka katuntasipkan. Apax, uka nakas t'aqasirakïn, mä guardia, payir guardia, taqpach pasaway jupax. Uka, utax ist'antat, ukay turu jist'artarakïn. Pax, uk mistuwayxarakïnpi. Taqi kuna solucionatäxan. Jiwasanaka juntusti, Tatitumpi, iglesiampi, juntuki sarapxarakiñän. Uka Pedrjam uñjarakiñäniwa, aka jikisiwi mundial ukan. Walja necesidad utjaraki voluntario. Khitin materialnaka, uk waki taqi kuna necesitan, uk uñjasas, jan escapamti. Jan escapamti mundurux. Manqharu. Kawkïrjam. Kawkharjam jalaqtix. Qhipäxaruxaya. Nayraqatar, nayraqatar. Iglesiampi jutaskam. Tatituwa yanaparakstan. Tukuyxañäniwa, mä versículomp ullararakiñäni. Katupxtati. Ukapachaw Tatitu angelapax Herodesan usuntayäna, llusan sutip jach'a, jan jach'añatap layku, ukatsti jisk'a laq'unakan manq'antatawa Herodesaxa jiwxäna. Jupaxa, jupa amenazkixay Pedrorux. Wali ch'amanjama. Kipkaraki, uñja. Wali ch'aman. Ina wal, kunjamsa amenaztux. Mä iglesiampikista. Mä evangeliompikista. Mä perdida. Janiw kuns kankatat. Janiw kunanikayätas. Jan ukasti, jumatak jakam. Jumax alijasxam Tatitut sas. Jithiqtam evangeliota. Ukham jakam sas. Ukham amenaz inas. Ukhamarak jakawixansa, charmasti Tatitu uñacht'ayaraki. Khitis jiwi. Herodesa jiwi janicha. Uka enemigonakax ukhama jiwararakini. Jan jumanakar inasa, ukhamar akrnaqapxtam. Jan llakisipxamti. Khitis jiwani. Enemigo jiwarakini. Jupanaka jiwana. Kunjams jiwi. Uka jisk'a laq'unakax manq'antarakini. Ukhamaraki. Jiwasa inas amuyarakstan, uñjtanwa, jan walt'äwi. Ina kunayman enemigona. Jupanakasti, jupanakasti, kusan manq'aparakipï. Ukhamaraki. Uka, jumanaka jak'achasnipxam aka iglesiaxa, Tatituru. Tatituwa, taqi kun ist'ararakini. Ukhakamawa, akakamaw Tatitunarupi. Uy. Chay oracionar, na orarakiwa, tukuyxasin. Kimsan, kimsaniw jumanakaxa oración lurapxarakïta. Tatitu, Akarmasti ist'apxarakt aruma. Nayraqata ukasti, bueno, jiwaway. Khitinakatix arknaqkän ukan, juman arumanakxa nanchas, Tatitu, ukhamaraki jumamp sarnaqaskasa, khititix Jesucristo jiwawayki juchanakax layku, uk uñjasasti, ukham jan walt'äwinaka jupanakatak sartan, ukat jupanakax iskapawixän, jupanakax mayrakïnwa. Amtasasti, kunats Tatituxiwi, uka jan walt'a jawaqitak jiwawayi, kunatakis jiwawayi Tatituxa, aka jan wali jaqitak, janiw jupanakax antañ puyrkaripkarakiti, kawjakamas uk iskapasasa, wachtat, wachtat jupanakasa qhanañchasipkakirakïnwa. Tatitu, ist'araskta punkunaksa. Juman obramas manifestasiskarakiwa. Ukat Satanasasti trabajiskarakiwa. Awisasax uka Herodesaxa wali ch'amanisa, uka Jacobo jiwayarakina. Ukat wachtat iskapxapxañapana. Jupanakatak jakañs inas sarnaqapchisapana. Jaytan uka jiwasa. Jupanakasti janiw utijañ puyrkarakïnti. Ukat amuyasasti, Tatitu, kunat siwa. Akatak, jaqitak sas, jupanaka amuyt'apisina, jupanakas wachtatpi qhanañchir sarapxarakina. Juman arumanaka qhanañchasa, uñjapxarakina. Juman obram uñjapxarakina. Ukhamarakiw Satanás wachtat carcelaru Pedror uchapxarakina. Juma arumant jiwat sas. Ukan Pedrosa, Tatitu nayampiski. Tatitu nar akar apanitu. Kuntix, kunati propósitopäki ukatxa, janiw khitis nar jiwaykitaspat sas. Tatitur confiasisaxa. Tatitux ist'arakipï, uka oracionanak lurkiw uka. Ángel khitanisasa. Ukat misthuyarakïna carcelatsa. Maynir guardia, payir guardia, taqikun pasawarakïna. Uka cadenanakas t'aqhisirakïnwa, punkukam uka jiru puertasa jist'artarakïna, taqikun Tatitux jist'ararakïna. Janiw khitisa suyt'ayañ puyrkarakïnti. Ukhamaraki jichhärmasti, Tatitu, parlaxayapxarakistawa, jumanakasti kipkaraki, jakapxarakim Tatitumpi, aka evangeliompi. Tatitutak jakaskasasti uñjapxarakïtaw. Kuna jan walt'äwinak inasa, enemigonaksa, janiw ukax problemäkiti. Uka rey Herodesasti jiwawayarakiwa. Jupanakasti laq'unakat maq'antataw jiwawaraki. Ukhamarakiwa, nanakasti wakichipkaraktwa evento Boliviana, Sucre markana. Wali necesitadapi utjarakix, ukatsti wali voluntarionakaraki purin uksar. Wali necesitadanakaraki utji. Tatitupi uk imarakina. Aka La Paz markansa alasipkaraktwa mä uraqi, jach'a uraqi, aka iglesiataki. Ukhamaraki uñjasirakiwa wali situacionanaka. Tatituraki uk ist'ararakina. Janiw khitis uka jan jist'antañ puyrkiti, jan ukasti taqikun jumaw ist'ararakïta. Ukhamaraki aka iglesiampi hermanonakamp jumar mayipxaraksma, mayipxaraki Tatitu. Tatitu, juma ist'apxitäta. Ukatwa jumasti khitanirakïta, ángelamanaka yanapt'iri. Kunatix nanaka necesitapkta uk jumax phuqharakïta, Tatitu. Ukat yuspagarapxsma aka arumana, ukat Tatit Jesucristo wam sutimaru yuspagarapxsma. Amén.